感谢居港 Metropolis 新闻的各位观众们，仍然和本人Fiona Huang。为了保护地球并倡导环保生活方式，佛教慈济基金会积极开展环保教育，并鼓励民众选择可回收的塑料垃圾。佛教慈济基金会于2025年4月13日星期日，在居港巴兰邦营的购物中心1楼中厅举办了一场环境保护教育活动，时间从上午10点持续至下午5点。这次活动旨在公众及商场来访者倡导环境意识，鼓励大家一同守护地球，践行环保生活方式，并通过有意识的分类处理有机与无机垃圾，共同维护清洁美好的生活环境。活动协调员Shirley表示，来自民众捐赠的塑料垃圾将统一收集，经过分类后再行回收处理，并进行销售。他进一步说明，所得收入将全部用于人道救助资金，用于资助有需要的民众就医与治疗。Hari ini kita melakukan kegiatan pelestarian lingkungan. Kebetulan kita ada di PIM hari ini. Kita melakukan daur-ulang barang seperti plastik, body bag yang bisa untuk daur ulang kembali, untuk barang-barang yang kembali disimpankan ke kita hilang kembali, terus bisa kita jual atau kita donasi seperti pakaian kita bisa donasi bagian yang Bapak Ibu masih menggunakan botol-botol minum air mineral plastik atau botol plastik lainnya, itu berdasarkan 450 tahun。人力指出，这次慈济基金会发起的环保活动受到了民众的广泛欢迎与积极响应。他也希望未来能有更多人加入环保志愿者的行列，一起为环境可持续发展贡献力量。Suryadi PAL TV